яц, бусалба дин ду кху чохь лаьтташ аьлла къамел дича, ша хьалха аьлларг ша аьлла даьлла, ша Ӏа ца вогӀу, шайн луъург цӀа ваха ша пурба делира элира боху иза. Цхьа а цигара, цхьа шиъ-кхоъ лазийнарг воцург цигара хьа а ца веара, тхо оцу буьйсанна цигара хьа а даьхкира. ХӀун аьлча а хьабогӀур болуш вацара цу меттигара, хӀунда аьлча ша цӀахь иштта дечул а ша иштта хир ду аьлла, цо аьлла агӀо яра, цуьнан нуьцкъала цига цӀа вала вуьйш вацара цхьанна де. Делан дуьхьа тӀом эца вахана вац цига, вац? Делан дуьхьа цо ша бахарх бохуш, ша гӀазоте вахана вац, ша цӀахь тӀом бина. Вошах лечул а, цхьана ша цхьа агӀо йина, цхьа керстанца лецар ву-кх ша аьлла. Цигахь бойур болу бусалба нах, цигахь дойур долу бераш, цигахь бойур болу зударий, цигахь болу бусалба нах, хӀаллакбийр болу нах, цхьа а бала а боцуш, ша жоьлгал а лелийна нах лечкъий Бакуев Бауди, уггар чӀогӀа дукха нах лечкъийна ма ву, Асланов Ваха, Бакуев Бауди, шаьш вовшийн догӀу нах лечкъийна, кху чохь даьккхина долу питанах догӀу, валан кхеравелла, кхин бусалба нах питана дакъа ван гӀуллакх дан хуьлий? Юханехьа догӀу питана дакъа, бусалба нах питана дакъа ван гӀуллакх, ван хилча догӀу. Иштта и ду, и дара-кх цига хилларг, и дара-кх цига хилларг. Цуьнан догӀу дӀа а вахана, цӀа ван ву, хьан ву цига? Со и тхо пхи-ялх стаг вара вахана, буьйсанна вахана. ДӀа а дахана, пхи-ялх стаг, и пхи-ялх стаг цигара юха а веара. Кхин дуй хат? Валис дина долу къамел дагадеъчи, суна юха а карла даккха лара, Рамзан Ахматович. ХӀинца дукха хан йоцуш, хӀо деношкахь махка тӀехь цкъа Тхотаничохь шолгӀа тезеташкахь нисвеллера со, оцу махка тӀехь тезетахь ша дина долу къамел Адам-Хьаьжас хӀинца хӀокху метте чохь довзийтира, нагахь санна вайн йиш елахь, Хашханов Вахас Хотаничохь деш долу къамел ладоьгӀчи, и санна болу хьехамаш вайн ярташкахь хилахь, вай хӀинца дуьйцуш долу къамелаш уьш шайн бух тӀехь дӀахедар ду аьлла хетара суна, и цуьнан карла даккхийти вай? Со и карла даккхий долу цара хьехамаш тахана со дӀахӀутту дешна со хьехам беш дохьа. Дукха вай наха хаза хир. Маьждигехь дуьйцу. Да, маьждигехь дуьйцу со хетар. Вай тахана, вай тахана хӀокху чохь дохьа хан хьехамаш ду Ӏаш, хан дера баккхий нах бохучохь хетар дохьа. Вай дохьа хӀокху чохь дохьа, ицу хенахь хилла долуш долу хьал. Ицу хенахь и пачхьалкх ца хилла хилар, и пачхьалкх дохьа йоций хууш, и пачхьалкх дохьа, цигахь и барам дӀакхехьа нах боций хууш, бусалба дин дойуш, дешаш нах боций хууш, Ахьмад-Хьаьжас аша лелош дерг харц ду аьлла хилар, аша тахана харцонца хӀокху чу тӀом бахьуьйтуш бу, тӀом балош бу аьлла хезна хилар нах, тахана ицу хенахь министраш хилла нахий, ицу хенахь депутаташ хилла нахий, ицу хенахь Ӏилма долуш Ӏелам нахий, хӀокху чохь болчу наха иза дохьа. ТӀечӀагӀдо хӀой дай массара дохьа. Цхьалли цхьа кхин цо дохьа, цо бусалба нахана нохчийн къоман дика болх белех, цхьа а ма гинай вайн цхьаьнццана дохьа. ТӀаккха тахана вайна хьагуш дерг тахана чохь болийна болу тӀом, вай тахана чохь болабелла болу тӀом харцонца. Тахана хьайла Бакулоев Бауди, иза уггар чӀогӀа нах лечкъош стаг вара хетар. Суна вовза и. Иза а вовза, суна Умаров Докка вовза, суна Лабазанов Идрис вовзара суна. Со сих-сиха лачкъа нах хьабеха вора цара. Со зим вара вай дохьа. Делахь муфти кӀант вора, со тӀеийцара цара дохьа. Соьца дохьа, къамел дора цара дохьа. Иза Бакулоев Бауди ваша, цхьа метта дохьа, цхьа памятник дружбы народов, цхьа кафе, цхьа вахийта ю, цхьа висина олуш. Цигахь бара Ӏарбийн ас дохьа, со дохьа, со хьавалле дохьа, со ве веза бохуш хабар дуьйцуш Ӏаш Бараев, кхин дуккха а дохьа, уьш хойжан Ӏаш бош, со ве веза бохуш Ӏаш, ицхьана соьца хилларг дохьа, Гуьмсе Дружбе цхьа вено ву. Дала гӀаза вайн дийна уьш ву, тхан вешин кӀант велла, Дала гӀаза къобал цунна. Иза а волуш, тхо тӀедагӀа, иштта тхо дукха бара уьш цигахь дохьа, бакъдолуш дохьа, тӀе гӀур долуш дохьа, буй хиъна дохьа. Дуккха лаьтташ дукха нах бош, уьш хойжан Ӏаш, уьш бош, тӀе а вахана, иццахь къамел динера ас дохьа. Уьш гича хьан шайтӀанаш долуш дохьа, ваха биш йолуш, боьха хӀумаш ю бохуш. Ас со хьавалле, со ве веза боху Ӏаш волу Бараев, уьш хьалха дӀабаханера, со тӀевеанчул тӀаьхьа. И Баудис, Умаров Докка, Умаров Докка дийна ву ша дохьа. Цо дохьа, хьакхайкхина Дела ма вуьзна кӀант Рамзан, оццул зиме а вош, и лаьтташ болу ша бен дӀабахана болу нах, хьо ве веза, хьо дохьа дӀаваха веза, хьо хьавеанчун, хьо лачкъина хьаваланчун дохьа, ахча лур ду, хьо винчун ахча лур ду бохуш бара, шаьш ицхи Ӏаш, и метта Рамзан ву хьуна, хьо ве хӀунда ца ве ахь цига аьлча дохьа, дӀадовла питана хир ду, дӀабахара уьш, тхо кхо стаг бен вац, уьш дохьа, цхьа ши-кхо бӀе стаг вара цигахь дохьа. Ицхьана дуьйна дӀа и Бакулоев Бауди суна тӀекхачийна, со миччахь хилча цхьа йоккха джип яра цуьнан, Гранд Чероки гечйина дохьа. Иштта дохьа, цо суна куьйгалло дохьа, соьца салам луш вара дохьа, Бауди дохьа. Цо цуьнан тӀам чӀогӀа хьовсийша дохьа. ХӀокхахь нефть лечкъийна, нах лечкъийна, боху гӀурт юкъахь ве ца вейта, цига вала вахана и. Идея гой шуна, идея дохьа. Цхьа идея хаза бусалба дин. Бусалба дин дуьйцуш болу нах муьлш бу? Бусалба дин ойуш болу нах муьлш бу? Меттахь дохьа Тобик алара, оха начальник охраны вара, и Яндарбиев Зелан вешин кӀант ву, и меттахь хи Ӏаш ву хенахь. ХӀокхунна дагадо улс кеччахь дохьа, тхан да эцна тхойшиъ дохьа хьалавеанчийнахь, тхан дас Зелимхе дина долу къамел. Зелим шарӀ пачхьалкх кхайкхо волуш вара. Зелим ахь деш дерг дан, циге дохьа, мила вара, Бауди дохьа, Кизилюртара Бауди, Доккха цхьана Ӏарбой, уьш болуш, уьш вовшахкхетабеш бара, Ацахь вовшахкхетабеш бара уьш дона. Уьш шарӀ пачхьалкх кхайкхо бохуш бара дона. Тхан дас, Зела, ахь деш доккха питана ду. Ма де и хӀума дона. ТӀом дӀабуьйцуш, тӀом буьйцуш доккха и де. Мегар дац ахь деш дерг дона. Хьо нах хӀаллакбайта валла кхий, хьан галдаккха валла хьо. Хьан дицлуш дара Ӏад Ӏара Зела, а цуьнца дов даьлла, тхойшига охьавира, шолгӀачу кху, цхьа ира даьллачийнахьа, Ацахьа, важа мила вара, цхьа юкъа волуш дона, Ӏаш цхьана юкъа кертахьа, иза кертахьа, иза Бакулой Баудиса шарӀ пачхьалкх кхайкхо еза элира. Тхан дас дона, ахь кхайкхий, Дагестана кхайкхий, шарӀ пачхьалкх дона. Шайн Делера хаам хилча кхайкхо йиш элира кхин дона. Тхан дас тхуна ца хила Делера хаам дона. Ма кхайкхий, Зеламхе дона, питана ма де хьо чохь. Ма леладе шарӀ тӀекъалаьцча, и шарӀ дӀалела нах бац вай дона. Сих ма ло бохуш, дӀабоьдуш тӀом болуш дона. ДӀабоьдуш тӀом болуш къуьйсуш ма дарий дона, кхин де дона, ицу хенахь болуш болчу наха шарӀ ма кхайкхаде бохуш. Яндарбиев дона, хӀокхуьнан деваша дона, угги доккхале питана хӀун дара дона аьлчи, Масхадовна, царна дина хӀун питана дара дона аьлчи, инаугураци йолчу тахана цхьаьнца йош йо, цхьанхьа йош, цхьа йош йоцуш, юьззан бусалба шарӀ пачхьалкх дӀакхайкхадо аьлла. Цу дӀакхайкхо вукху тӀе а ийцира дона кхин. Дуьххьара дона, шарӀ дона, пачхьалкх тӀе кхайкха дона, бусалба дин барамаш галбохуш, бусалба пачхьалкх кхоллар цкъа хир доцуш хилар дона, дуьххьарле шаггара йинарг дона. Масхадов президент хуьлуш, Яндарби дӀа а волуш меттахь дона, после выборов дона. Иштта хьадохуш дона, и зулам ма, и зулам ма дара, питана ду хой хьадеанарг дона. Цигахь и Ичкери пачхьалкх езаш, сайн са хьадолуш лу сан. Валлахи, биллахи, таллахи дона, боху дона, Ичкери байракх а тоьхна дона, тӀом чекхбаьлла, машен хьахка лаьаш, сайн са хьадолуш хила ма ву со дона. Уггар са хазар хӀун ду дона, Таймасханов бу меца дона. ХӀо ча, тхан юрт Таймасханов кӀел чекхвалаш. Сан хӀуьтту верахьа дона. Кхин цхьа а вара кхин. Иштта делла ву со кхин дона. Оццул чӀогӀа дона, и хӀуьтту зара со кхин дона. И Масхадов, оха ша, шен кхару дац дона, хӀорш дона, бӀачуьрца дона. Къамел дира Масхадовс. Гондахь десятка кхоьссина Масхадов дона, чу вертолёташ даьккхинчу хенахь, ас вига а вигаш, со хӀокху бен вац, и самолёт чу ван дора ша, ас кӀела а ваккха, дӀалийна Масхадов кхин. Со хӀокхул волчу дуьйна дона, начальник генштаба дона, Ичкери пачхьалкх доверять хилла ву со кхин. ХӀокхул бен вац со дона. Со дона Масхадов ког дона, хӀокху охрана болчу ког гала вац кхин. ХӀокхара соьца Волги чу хаьа, соьца цхьаъ Масхадов. ХӀорш дона, Ниваш хьаька дӀабахара, со дона, руль кӀел дала а веза, доху зимар со доху кхин. Машен яхка Масхадов вара, тхайн подвал чу а веана. Цуьнан тӀо тоьхна берамаш баьхьна кхин дона, тхайн да цӀа валлалц дона. ТӀаккха цхьа а ваза со бен дона. Киги бераш дӀа а гӀиттина, цхьа а вогӀу хьовсуш дона, лечкъа кӀел а воккхур ву и боху кхин. Ас сайца дӀагӀиттина, меза со яла чу ду, со яла чу ду, бераш дӀа а гӀиттина дона, Масхадов ларвина ас кхин дона. Ицу хенахь лелла ас кхин дона. ХӀун ду, хӀун ду, ас боху ду, и пачхьалкх езаш. Бусалба пачхьалкх хьожа хилла лаьцна Нохчийчохь. ХӀунда яц хьуна аьлчи, хӀо чохь болчу нехан шен кхарна дац, Масхадов волчу и чохь хуьлуш долу къамелаш, церан цӀахь, балха тӀехь, Масхадов сакъера воцуш хуьлуш долу малар, тӀебахийтар, сакъерар. Масхадов ламаз деш, и ламаз хӀун ю хууш волавелла жона, Хамбиев Мухьаммад даьра хесийта дӀадина со, юккъера хи виса дӀайина дона хета дона, историкашна аса язда дӀалур ду кхин. Мухьаммад дона, Дела дона, сих ма лахьара хьо. Со хӀинца ламаз да волавеллера, со хӀинца дона ламаз Ӏама волавеллера. Дуй ма хьачуьра ахь лаьцна долчу хьадаккха хаза ду схийда, хьо лаца веанчеран схийда дона. Итт чохь дона, со ламаз да волавелла, бусалба пачхьалкх а веллина, бусалба пачхьалкх хуьлуш, хьабаьхкина шарӀ государство а веллина, кхин ша ерриг шарӀ дона, Кавказ дона, шарӀ яла беза болчу наха, 2002 ду, третий год ламаз да волавелла. Со иза ламаз де, со ламаз да со политикан дона. Дона, политический рузбана вахар ву, дона, ламаз да вахар ву, хенахь. ХӀунда аьлча цуьнан всю жизнь хьакхавеш Ӏийна волу стаг, всю жизнь хьакхавеш Ӏийна волу стаг дона, цуьнан дона бусалба дин довзийла дац кхин, ас цуьнан бехк ца билла кхин. ТӀаккха и вовшаш волуш вайна, и вовшаш волуш, тхан дас дона, Дела дона, Басаев дона, ас выбораш яра дона, выбораш белхаш бара уьш дона. Басаев дона, эскар долуш, Будённовский вахана, чӀогӀа дона, тӀом бина кӀант ма ву дона, тхан дега дона. Ахь Масхадов поддержать хӀунда ду ас аьлча, Дела дӀа ву, тӀом ца хилийтархьама, ца хуьлуш Ӏийр бац те дона. Басаев боьха хӀума цхьа а дина доцуш, хӀу Масхадов гӀеххьачу мотт бийца, цхьа а вара, мотт карор бац те хьуна аьлла, йоккха ша хьуна, валлахь, цхьа а шиъ хӀоьттича дона, хьуна пачхьалкх хир ю аьлла, цхьа ша хьуна. Кхин агӀо ца хилар йоккха дона. ХӀорш ша мега ма бара бойуш хилла дона. ХӀорш хьалха шинна дуьхьал тӀом ма бийш бара, хӀокхарна дуьхьал тӀом ма бийш бара дона. ХӀорш ма бара бойуш хилла дона. Тахана вай хьадохьуш долу сурт дона. Ицу хенахь дуьйна дан хьадеана долу питана цхьа хӀума ду моьттуш тахана, 18 шо кхаьчча, 26 шо кхаьчча кӀентий дона, ара а бу ламале. Со Ахьмад-Хьаьжа бусалба дин коьртахь волу ара а ваьлла, хӀара гӀазот дац аьлча, ицу хенахь Бай-Ӏелас, Султанас, Ахьмадс, Сайд-Ӏабдулс, мила ву дона, вукхо, хӀара дешна нах дона, Ахьмад-Хьаьжин дуьхьал болчу метте дӀа а бахана, хӀокхара куьг айа ца боьдуш. ХӀокхара массара а дона, хӀокхара хӀун боху? Ваххабисташна кара дахийта ца дохкуш дара тхо боху кхин. Ваххабисташ карахь ма дара, шадерриг дона. ХӀунда аьлча Ахьмад